TTAADC hapangni chini health department ni chini EM, borom gwnang chini Ata Komol no bo kha kaham. Tei joto chini social worker rok, tei chini tini o panda naithok khe songchanai chini joto adong songno ani kha kaham tei khulumung. Chwng sai mano, chini Tiprasani bisingo omo hai jwngjal chwng sal kolokma romwi chwng kubulwi thangkha. Ang kha kao uaisuk su, tangkhe o nahar omo hai khe chwng je o jaga sokphaimani, omo bebak buini sili se. Chwng agibo khwnao, buini hasteo Mizoram rok khe belai drugs addict pho. Manipur rok khe belai drugs addict pho. HIV mansa kwbangma tong pho hinwi khwnamani. Agi khe chwng pho, pho, pho hinwi se hinwi khwnai phio. Takhai wngjak kha, bini nukhung wngkha, bini nukhungo bangkha, chini parao bangkha hinwi khwnao. Hingkhe abo bebak chwng kwpal hamya Tiprasa rok. Phiyaba tabukbo jora tongkho, chwng obono hamri tubunani. Tangwi hinkhe chwng muitu narwkna nangnai, thansa wngkha hinkhe chwng salsa bebak chwng chari mayano chwng samung chari manna. Bebak hamya manwino chwng kasui mano hinwi ang kha kao. Jemon chini bubagra bo bar bar sao. Chwng thansa wngkha khe tamo khlai maya tongnai, chwng bebak khlai mannai. Abono tini chini jekunu facilities mana wngthung, lamani bagwi chwng facility mana wngthung, thansa nangnai. Education ni bagwi chwng facility mana wngthung, chwng thansa nangnai. Health issue ni bagwi chwng facilities kaham mana wngthung, chwng thansa nangnai. Tabuk jemon, hai kheno chini drugs no chwng kasui chini sikla chalai rokno chwng kasunani bagwi abo bebak chwng thansa nangnai. Tei chini borom gwnang chini ata sai thangkha. Tini o je stage o kaui je committee ni je members rok, borok introduce khlaikha. Borok simi daityo ya bo. Sara Tripura ni joto Tiprasa ni daityo. Tini ani nukhungo chaya phano wngthung. Soni ani nukhung kwphai mano. Amo kaisa tamo hin sai tabo abo kaisa disease hai. Joto nukhung kwphai mano. Aboni bagwi chwng uansukna nangnai. Chwng politics khlai laio. Chwng demand sanlaio. Samni bagwi san. Chini Greater Tipraland chwng sanlaio, samni bagwi san. Chwng tini ani amchaio English medium school khulukna hinwi demand khlailaio, samni bagwi demand khlai. Bebak chini future ni bagwi, bebak chini sikla chalai rokni bagwi, bebak chini future ni je cherai bwsa bwsa rokni bagwi. Hingkhe borok se tini drugs effect wngwi thango hwnkhe, borok se tini drugs kubulwi thango hwnkhe, borokni bagwi o school samni bagwi wngnai. Abo bebak chwng uansukthai tongo. Aboni bagwi chwng uansukthai kwlaio, chini sikla se chini thinangni lama tei langma. Abono chwng sina nangnai, chini sikla chalai se chini somajni bekereng. Jephuru chini somajni bekereng kwrak wngmano, aphuru somaj kuchuk kwplai khe bwsai mano. Chwng abono uansugo, chini dophao buini sili tongo. Aboni bagwi tini omo hai khe art kaisa lob sangwi wngwi thango, kobolwi thango. Aboni bagwi chini buma bupha hinjari rok ang request khlainai muchungo. Chini Agartala o thangwi je pori tongwi narok, guardian kwrwi pori tongwi narok, basa tongwi pori tongwi, at least maso twice eba thrice le norok visit khlai di, jahate chini cherai rok thik mote bo tuition o thangwi tong, thik mote bo pori da tong, bini basa malik bai kok salai di, bini tuition teacher bai kok salai di, bo time to time tuition o thangwi da tong, bono ang tuition fee rimani time to time bo bini teacher riwi da tong, at least amo monthly nwng waisa wainwi le nwng thangwi busy schedule phano nwng thangwi khoj ma khlainai. Hai khe chwng jaga ma tubunai. Aboni bagwi ang sana muchungo, chwng bwsa bwtwino chwng kosto kosto poriwi, Holy Cross poriwo, Don Bosco poriwo, Saint Paul's poriwo. Chwng gwnang hinle bwswkni gwnang wngkha ba? 60,000 monthly chwng salary manma bai, 80,000 monthly salary manma bai chwng gwnang ya. Abo buini hao naina thangkhe buini carpenter rok, buini Kerala rogo, ang jephuru college o porphuru, ani friends rok ano swngo, "What's your father?" hinwi swngo ano. Hingkhe ang ani father teacher khlaio, hinwi swngkhe, "What's your father salary?" hinwi swngkhe, "50,000." Hingkhe ani baba je 50,000 salary mani chwngno kosto khe chalok tongmani. Buini bupha rok le carpenter haino, buini nongo khe rong phulima se bwswk man hingkhe dino 1500 manwi so. Hingkhe ani babu bai bini babuni salary bwswk khelaikha. Kintu chwng bujina nangnai, chini buphasong chwngno aswk hard work khe poriro. Chini bwsano doctor swnamwi, engineer swnamwi, professor swnamwi, scientist swnamwi, chwngbo kaisa somajo kuchuk kwplai khe sinijakna muchungmani bagwi eba dophano hamcharina muchungmani bagwi. Phiyaba tini drugs kubulmani bagwi chini o imang belai bai thango. Khoroksa bwsano tongo, phiyaba khoroksa drugs bai chawi bo kubulwi thangkha hwnkhe, drugs bai kubulwi thangkha, bo tei o lamao sokphaiya, a lamao kwchai tongo. Abo thai chini ata sama hai. Tini chwng chini bwsano porina bagwi da rang khatinai eba bini drugs chamano bini langma tongsa narwkna bagwi da chwng rang khatinai. Bebak omo hai khe chwng jwngjal kwlwi tongo. Chwng naidi politically bo chwng documents bai aswk bwtharjago chini Tiprasa rok. Drugs chai bo aswk bwtharjago chwng. Indirectly, directly dagger bai suri da bai tani bwthar bo chwng bwtharya. Indirectly chwng bwtharwi tongo. Chwng a buini sinino chwng sinani nangnai. Aboni bagwi chini sikla chalairok. Ang belai recently chini Mungia kamini chini youth ni leader rok phai ano kok sabai belai khakchang khe tamo sabai hinkhe, "Sir, nwng jephuru TTAADC habango phaio, chini bubagra naikol thangbai chwng kami kami amchaio football rok tournament chengri bo, aphuru no chini sikla chalairok kaisa twrwk twrwk drugs ni kiphilnani chwng chengkha." Hini sabai belai ni khakchang kha. Omo hai khe chwng twrwk twrwk kami amchai chwng sports bai gwdalna bagwi ang chengwi tongo, chaitugwi tongo. Tini chini Mungia kami amchai chwrai agi no drugs chana bagwi dol thumlai kho. Tabuk hinkhe football thwngna bagwi dol thumlai hinwi sao. Aboni bagwi chwng twrwk twrwk thwngmungni haphar sochai tubuna bagwi chwng je mansak TTAADC haphangni bagwi bubagra naikol thangbai chini sikla chwrairokno chwng kubui kwrak kwkrwk khai tubuna bagwi chwng thwngmungni hapharo chwng twrwk twrwk khe sochawi tongo. Aboni bagwi bwskang jorao bo chwng inter sub zonal chwng tournament chengrinai, a tournament o participate khlaina bagwi chini joto youth rokno no prepare tongdi, chwng department bwkhaktwi chwng sports department bwkhaktwi tongno saklaimung rinai, amo hai kheno chwng twrwk twrwk chini chwrairokno thwngmung bai kubuliwi thwngmungni haphar sochawi chwng drugs ni hakchal khlaina bagwi chwng ma chaitolainai, tini bagwi swng situng, tini tei kubuni jaga bo program tongmani bagwi.